Saša, evo pred večiti derbi još jednom reč kapitena Saše Ilića, ali bih se vratila nekako na neki vremenski period pre 10 godina. Pre nego što si ušao u prvi tim Partizana, kako je tada bilo razmišljanje o tom večitom derbiju, ako se tada igrao, kao što si rekao, i međusobno u omladincima, odnosno u petlićima? Pa derbi je uvek derbi. Bilo je da igrao ga sa 18 ili sa 36-7 godina, to isti je motiv. Možda samo malo drugačije i trezvenije ulazim u utakmicu sada nego to kad sam bio mali. Znači, to je, ponavljam jednu istu priču po ko zna koji put, to je svetkovina našeg fudbala, najbitnija utakmica u našem prvenstvu koja se igra i za bodovi i za prestiž. Toga smo svi svesni i znamo da utakmica u subotu puno može da donese i namitranoj Zvezdi. Reci mi, kada pogledaš ovako unazad, koji je tvoj večiti derbi bio nekako najomiljeniji, odnosno da li postoje neki posebni momenti za pamćenje? Pa vidi, svaki derbi mi je drag, pogotovo ako Partizan pobedi. Znači, evo to, da se ne vraćam mnogo unazad, da setimo se samo ovih prethodnih par godina na našem stadionu derbiju koji su odlučivali o tituli, pa gol Raće Petrovića, gol Jojića i ovaj možda posljednji Kojića su dragi jer su se dešavali pri kraju utakmice i donosili Partizanu pobedu. Kakva je atmosfera u karantinu tih nekoliko dana pred večiti derbi? Verovatno ti sad posmatraš to drugačije s obzirom na decenijski staž. Pa sigurno da ja malo drugačije gledam jer što je normalno, prvo imam i dosta godina, s druge strane imam i mnogo, skoro više derbija nego se igrači Partizana zajedno. Tako da, ali ponovo radi taj neki određeni adrenalin, kako se bliži utakmica, ta pozitivna atmosfera postaje sve veća i veća i ponavljam ponovo to koliko god ja mogu u mojoj moći i ovi momci koji su igrali i stariji su ovde da budu mirni, da se skoncentrišu samo na teren, da ne troše neku nepotrebnu energiju pre utakmice, pa onda da na utakmici, kako se kaže, izduvaju. To je utakmica u kojoj određena inspiracija nekog igrača može da odluči pobednika. Ja se ponovo nadam da će to u subotu biti neko na Partizanovoj strani i s druge strane jednostavno očekujem da derbi bude pun stadion, da protekne u mirnoj atmosferi i eto, to je to. Da li imaš za kraj neku poruku simpatizerima i navijačima crno-belog Parma Gvaljika? Pa dobro, oni su uvek uz nas, znači oni se spremaju za tu utakmicu kao i mi. I njima je ta utakmica jedna od najbitnijih u sezoni kao i nama. I uopšte ne sumnjam da će biti podrška izuzetno dobra. Mi ćemo se truditi da na terenu opravdamo očekivanja, pobedimo Crvenu Zvezdu i zajedno slavimo posle.